Bon, nos mester ta kontentu, pero nos ta kontentu mas ainda ku minister por tende nos i yama nos pa asina nos bini serka dje pa nos kòmbersá kuné riba desaroyo total mes di e bario. Pasobra e kayanan en bèrdat bo por basha laga nos bisa tapa e burakunan, pero e kayanan mes tin ku wòrdu asfaltá di nobo. Esei ta e kos. Pasobra hopi di e laga nos bisa e drèmpelnan ku a wòrdu trahi ta stroba awanan di pasa bai. Vooral den kaya Julius Blasini di Brievengat, anto vooral den Brievengat pariba i Brievengat ku ta Brievengat bieu. Tin hopi awa ta para, hopi buraku. Anto e kosnan aki nos tin ku kuminsá un kaminda, anto ku e fondo sali awor pa atendé ku e kayanan, laga nos ban atendé ku nan, pero mi tin hopi gana pa minister por sinta ku nos komo komishon di un bario representando tur e habitantenan di bario di Brievengat pa nos por drecha nos bario manera mester ta. No yena buraku so, nos por wanta un ratu ku e buraku, pero ban drecha kayanan mes pa sopor. Pasobra ta lokual ku mi yega mira kaba ku e mashin ku nan tin ei ta un mashin ku ta pasa raspa awe pa mañana a basha atrobe pasobra te meta resikl'é te meta hasi tur kos no. Esei mi ke sa nunde e mashin a keda. So mi tin basta tempu sin tende nada dje mashin ei. Anto aktualmente den Brievengat mi ta kere kayanan ku tin awor aki ta kayanan ku mester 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 wòrdu ke desir di nobo pasa di nobo pasobra bo keda basha yena e burakunan tambe burakunan ta keda abri anto Mesun ku bo ta keda kuri riba e kaya paso bo outo ta keda zona ku tòg. Paso ta tapa pa tapa un buraku. Ta plama pa plam'el e manera bo plama un asfalt manera mester ta.